I-introduce ku sa inyo si Bipat Warid Ajani ng Barangay Kabuntakas, Patikul, Sulu. 5 taon na siyang Bipat, defender ng kanyang community. And ang Kabuntakas napakatindi dahil ito yung nga, dito si Radulan Sahiron, yung kanilang commander na mataas. So, ang mang-interview sa kanya na tutulong sa akin, si Master Logan na half Ilocano, half Tausug. So, manat, Master. Assalamualaikum, Ama' Jani. Alaikumsalam. Na, ini, mangasubu kami kaymu, tungud sin amin laung ta hal, sin amin pagbalik barangay mu didtu pa kaw ha, kuwan, ha, dayng ha Kanagi kaw, ha? Kanagi. Pag'ubus, so, simakat kaw madtu pa Tambang, pa Kabuntakas. Unu in amin laung ta, in awn ha Kabuntakas yaun, mayta' niyu sarang siya i-secure o sarang niyu kadtuun, uwian, unu in amin kuwan niya. Hangkan kami muwi' mawn pa Barangay Kabuntakas, muna-muna nag-iban kami barangay captain. Pasal wayruun iban, karuwa niyari, kahuyan in hula' namu', bang kami di' magbipat. In kalagihan namu', sumanyang da isab in hula' namu'. Pasal bang kami di' muwi' na, in Abu Sayyaf na, mamura isab duun na, sa' namu' iwi', in hula' namu', pasal bang kami nagbipat. Mayta' in Abu Sayyaf? Tagalog mo kagad. Oh, so, ang sabi ni Ama' Jani, ito si Tatay Jani, Jani, kaya sila umuwi doon sa, ano, sa kanilang barangay, yung tinatawag na Kabuntakas, dating lugar na, ano, na lugar ni Radulan Sahiron. Kaya nila inuwian doon, para di na mapasukan ulit ng kalaban ang lugar ng Kabuntakas. Ikwento mo nga bakit sila, ano ba yung bakit sila napilitang umuwi? Mayta' kamu, laung ta nakuan, amin nalukus kamu minig, kuan. Hangkan kami minig, malisu' kami malapay, sin bukun pa kami bipat, sin Abu Sayyaf, iban sundalu, malisu' kami lumamud. Hangkan kami miyaguy, mabuga' kami malapay pasal na, bang kami amin malapay na, hangkan na kami miyaguy. Mayadtu in kiyaig niyu didtu ha Tambang, sin waktu yadtu. Oo. So, yun, kaya sila umalis dun sa dati nilang lugar dun sa Kabuntakas na lumayas sila dun dahil ayaw nila madamay sa gulo na alam nila na nandun na yung mga Abu Sayyaf na tumira sa kanilang lugar dun sa mismo barangay nila, ang mga Abu Sayyaf. Gaya ni na, ano, na nakikita nila dun yung commander ng Abu Sayyaf na si Radulan Sahiron. Gaano na siya katagal tumira? Ilang pamilya na, ilang henerasyon na sila sa Kabuntakas? Maunu na in lugay niyu didtu ha, kuwan, ha Kabuntakas? Manga pila tahun na kamu didtu sin tagna', way pa kamu nakaig ha Kabuntakas? Manga 4 tahun na kami duun ha Kabuntakas. Naghula' bat maytung hula' namu' in Kabuntakas. So, tung sabi ni Ma Jani, Jani na kulang-kulang na 40 years na sila na nakatira sa Kabuntakas. Kaya matatawag na talaga itong lugar ng Kabuntakas na doon na mismo sila na tumira noon pa, no, nung nagdaang mga taon. At sila'y doon na yung mga hanapbuhay nila sa mismong barangay na Kabuntakas. May maalala ba siya na mga giyera doon sa Kabuntakas? Awn katumtuman mu manga bunu' didtu ha Kabuntakas, ha kuwan sin masa niyu didtu, sin jaman yadtu. Ha lawm sin 4 tahun kaw naghula' didtu. Awn, in bunu' ha kuwan, ha katumtuman ku, ha manga Pasagi, ha manga Lumban, duun ha manga Tubalon, amura in biya' kakuanan ku. Hisiyu manga nagbunu' yadtu, manga? Ang nagbunu' duun, amu na in manga nakura' sin Abu Sayyaf. Amu na in manga puna' duun, nagbunu' pasal maytung, amu na in pagtatapuk-tapukan nila. Hangkan kami minig, mabuga' na kami malapay sin amu in manga Pasagi? In Pasagi malayu', malayu' in Pasagi, malayu'. Kuwan na pa Biaon, kuwan na pa Pansol, manga kan Badaleon. So, amu yadtu in amin laung ta, amin katumtuman ku. Katumtuman mu nga piyagbunuan dayn didtu. Ha masa yadtu. Oo, ha masa. So, dati na yung maalala nito ni, ano, sa encounter doon sa mismong Kabuntakas, sa mga sitio-sitio doon sa Kabuntakas. At maalala ni, ano, ni Bipat Ahajani na yung mga nagpapasimuno doon ng mga, ano, na giyera doon, walang iba doon sa, ano, kundi yung mga tauhan din ni Radulan Sahiron at mismo yung leader nila. Pero pakitanong mo nga kasi si Radulan Sahiron, taga doon talaga sa barangay nila. So marami ba siyang kamag-anak doon? And hindi ba sila, yung, andun yung kamag-anak ni Radulan Sahiron. And pakitanong ko kung may mga Abu Sayyaf galing sa Kabuntakas mismo. Na, didtu ha kuwan, ha kuwan sin laung ta ha grupo hi Radulan Sahiron, awn manga lasya nila atawa manga anakun nila, manga unu na nila didtu, relatives nila duun ha Kabuntakas naghuhula'. Hula' nila in Lumban, masuk pa Kabuntakas, maytung Kabuntakas na. Hula' in. Awn manga lasya hi Radulan duun ha Kabuntakas, manga kuwan niya, manga anakun niya, manga pangtungud niya. Ayaw tuud in hula' niya. Unud niya in tau duun. Unud niya, in Kabuntakas siya. Oo, Kabuntakas siya. So, dito sa sinabi ni, ano, ni Bipat Ahajani, itong lugar, yung Kabuntakas, isa ito sa mga lugar talaga na pinamumunuan talaga ni, ano, ni Radulan Sahiron. At siya'y walang ano doon na ibang tao doon sa kanya, kundi lahat halos ay relatives niya, kamag-anak. So, yung Kabuntakas. Oh, ang Kabuntakas, yung mga tao doon, hindi malayo sa kanya, kaya doon sila nagpugad. Si Radulan Sahiron ba, bayani ba nila o parang ano siya, hindi siya kalaban kasi kamag-anak, pero hero ba siya doon? Ano siya doon? Namimigay ba siya ng pera? Ng, ano? Nakakatulong ba siya sa tao doon? Hi Radulan Sahiron, unu in pangatud didtu sin manga tau didtu ha Kabuntakas? Hambuuk ba siya biya' tau maas tuud dakula' atawa iyatud tuud, tau dakula' siya, unu siya, magtabang siya manga tau dayn duun ha Kabuntakas? Hi Commander Sahiron yaun, bang ha tau Barangay Kabuntakas, di' magtabang ha tau sin amin Barangay Kabuntakas. Sa' in hula' niya tuud, yaun tuud ha Barangay Kabuntakas. Hula' niya tuud in yaun. Sa' di' siya magtabang ha manga lasya na dayn duun, di' magdihil manga sin, o manga kuwan biya' yadtu. Di' da kami magyambang sin, bang Sa' magdihil siya, manga sin na manga lasya niya. Wayruun biya' pagdihilan duun. Way di' magdihil bang duun ha Barangay Kabuntakas pasal in duun parinta-rintag na di' magtatabuk in tau duun. Sa' in kiwan niya mawn, naghula' hadja siya mawn, laung ta nagtau-tau hadja siya dayn duun. Hula' niya tuud in Kabuntakas. Lumban Kabuntakas yaun, yaun na tuud in hula' niya. So, di' siya manjari paigun duun bang manga tau ra duun. Wayruun makalang duun bang pula parinta na. So, kaya pala malakas ang loob ni, ano, ni Radulan Sahiron na tumira dun sa Kabuntakas at mga yung tao niya dahil isa yan sa mga lugar na lugar niya na walang dapat mag-ano sa kanya, magpalayas. O, kasi pag pinalayas siya, ikaw ay may kalalagyan ka. Bakit siya naglipat? Kahit ganun nga na andun si, ano, Radulan Sahiron. Mayta' kaw nagbipat pa, kaingatan mu yaun dayn duun ha lumbaan hi Radulan Sahiron? Nagbipat aku pasal in baryu, misan aku malaas na, wayruun iban, na marayaw in awn hiyatu namu', bang kan aku nagbipat, kabayaan sin parinta. kabayaan sin baryu, man kami makapagsinapang. Kanam namu' iyuing Barangay Kabuntakas. So, dito sa sinabi ni, ano, ni Commander BPAT na si Ahjani, kaya siya pumasok ng BPAT para matulungan niya yung kanilang punong barangay na hindi makuha ng Abu Sayyaf o mapasok ng mga Abu Sayyaf, kahit sila'y iilan lang na mga BPAT, handa silang, ano, ipaglaban ang kanilang, ano, kanilang punong barangay, gaya ni kapitan nila na si Ahjani. Walang, ano, wala silang dapat na ikatakot o, ano, kahit konti sila, ay lalaban sila para sa kabutihan ng kanilang barangay. Meron na ba yung Abu Sayyaf mismo, inano sila, inatake sila, o ano, o hinaras sila, o tinakot sila, dahil BPAT sila? Awn na manga laung ta, kuwan kaniyu amin biyuga' kamu biya' sin kuwan, sin amin biya' manga Abu Sayyaf atawa kiwang kamu, yaras kamu. Awn na nagapin kaniyu? Awn na sila, sin nag-BPAT kami, nakaruwa pa kami timbak sin Abu Sayyaf. Duun na kanagi, nagjajaga kami ha manga sibilyan, muna-muna magdalabay, natimbak pa kami muna nakaruwa sin Abu Sayyaf. Sa yung amin pagkuwan niyu, amin didtu pa kamu, way pa kamu nakabalik madtu pa kuwan, pa dating barangay niyu, ha kuwan. Na, wayruun. Kabuntakas didtu pa Kanagi. Kanagi pa. Na, sa didtu ha Kabuntakas, way kamu natimbak madtu, way na kami natimbak mawn, pasal kuwan kalibutun namu', bang awn hikasuy, diyajagaan namu' in barangay namu'. Man kami di' masud, in tau mangi', pasal na bang kami masud, na yaun in sibilyan, hangkan na kami nag-BPAT. So, naano sila ng, ano, ng Abu Sayyaf, tinakot sila bago sila makapunta doon sa kanilang, ano, naiuwian nila yung barangay nila. Doon pa lang mismo sa pinag-evacuatean nila, sa may Kanagi, Barangay Kanagi, sila'y binaril na doon at hinaras sila doon. Ito'y pananakot sa kanila kasi nalaman nila na tumutulong itong mga BPAT sa ating mga tropa sa Special Forces. Kaya yun ang, ano, isa sa mga panakot ng Abu Sayyaf sa kanila noon upang hindi sila makaakyat doon sa Kabuntakas. Ilang buwan silang, ilang buwan na taon ba inabot bago sila bumalik? Amin pagbakwit niyu, tiyahunan kamu ampa kamu nakabalik? Mga pila tahun? Mga 2 tahun. Ampa kami nakabalik. Ang pagkain. Saan sila kumakain ng pagkain? Pagkain, paano sila nabuhay ng 2 taon? 2 tahun kamu, unu kamu pagkaun amin paggastu-gastu niyu yadtu, sin yadtu kamu ha Kanagi yadtu naka-evacuate? Magguwa' kami makakaun, nagkakaun na kami. Sir, barangay captain din magpakakaun kamu'. Laung ku, bang laung pa in Tausug, wayruun tau di' magpakaun, bat bang, kuwan, awn di' magpakaun, mahirap. Alam mo, sir. So, itong ano, itong si BPAT Commander Johnny, nagtiis sila sa loob ng 2 taon na upang kumain o mapakain ng ating mahal na, ano, na kapitan ng Barangay Kabuntakas. Sila'y tinulungan para makakain ng kanilang mga pamilya bago sila makabalik sa kanilang barangay dati sa Kabuntakas. Ngayon, ilan sila at kakaunti sila, hindi ba sila natakot na naging BPAT sila? Na, ano sila ba ng kanilang komunidad? Ha 10 kamu in taud-taud niyu BPAT, di' kamu kugdanan buga' biya' yadtu sin banus sin Abu Sayyaf para kuwanun kamu, manjari kamu nila laung ta kadtuun, bunuun, atawa kuwanun. Di' kamu muga' sin biya' yadtu 10 da kamu in taud niyu BPAT? Misan kamu mabuga', sir, sa' namu' da kadtuun pasal bang way na pagkaun namu', marayaw na hula', mapatay da in di' sin amin hula' sin tau. Misan kamu mapatay, mana hula' namu' da. Lagi'. Awn da isab sinapang namu'. Kahit matakot man sila, tiisin nila ito na hindi matakot para ila ipaglaban at harapin ang hamon ng mga Abu Sayyaf. Kahit 10 lang sila, handa silang lumaban kaysa yung sila lang yung patayin ng mga Abu Sayyaf. Oh, mas magandang mamatay sa kanilang lugar kaysa sa ibang lugar. Meron na ba siyang kamag-anak na pinatay ng Abu Sayyaf? Awn na kaw manga anak kun manga lasa piyatay sin Abu Sayyaf? Hangkan kami nagbipat pasal in Abu Sayyaf. Awn na kaw anak kun manga piyatay sin Abu Sayyaf pa? Wayruun. Wayruun. Wayruun pa isab. Piyamatayan, oo. So, wala. Sa ano naman, wala pa naman na sa kanyang mga kamag-anak o mga relatives na pinatay ng Abu Sayyaf. Pero kung tinakot sila o hinaras sila, nagawa na ng itong ng mga Abu Sayyaf dati sa kanila. Ang MNLF, walang pumunta sa inyo? Walang MNLF sa lugar nila? Awn MNLF pa kawman niyu, sin kuwan yaun, ha Kabuntakas, ha, amin waktu pa yadtu. Ina kamu, ha tungud sin MNLF, wayruun duun, bat gintag na duun, baryu na in tau duun. Way pa gadji sin barangay captain duun. Asal tau maas na duun. Pagbaryu. Way MNLF. Wayruun duun, ha tungud sin amin kamu, wayruun. Kabuntakas, way. Yang barangayan namun. Bang ha barangay Kabuntakas, awn na sadja, pasal maluag in Kabuntakas. Awn MNLF. Oo, awn na sadja. Sa' malayu', malayu', mawn. Bang ha piyagbaryuhan sin barangay Kabuntakas, ha family niya, wayruun. So, sa sinabi ni Commander Bipat na to ni Johnny, dun sa mga MNLF na dun banda sa kanila, may mga MNLF din, pero malalayo yung mga ano na tinitirahan. Pero dun sa mismo sa kamag-anak ni Barrio, pati sila dun, walang MNLF dun sa kanilang lugar, dun mismo sa mismong pinaghawakan ng barangay captain ng Tambang. Yun ang tinatawag na Kabuntakas, Patikul, Sulu. Anong pinaka the worst na experience niya sa barangay niya o kahit dito sa Patikul, Sulu? Yung hindi niya makalimutan talaga na yung encounter ba yan o barilan o pinaka the worst ba? Unu in amin biya' kiyananaman mu ha baran mu atawa amin di' malawa'-lawa' kaymu ha lawm sin pikilan mu, amin didtu ha barangay Kabuntakas, amin nagkuwan kaymu, amin biya' laung ta nagpasusa kaymu sin jaman yadtu. Na, makasusa sadja in lain namu'. Pasal bang wayruun na pag-usaha, mura magtanum panggi', na, karna' kami masusa na para in baryu namu' na way sadja dapat mig kami, pasal yaun in barangay captain namu', barangay Kabuntakas, Juli Hajani, di' namu' isab kaigan. Malas na, nagbipat. Isa sa mga nagpaano sa kanya na si kay Bipat Commander Johnny, ang mawawalan sila ng ano, ng hanapbuhay dun sa kanilang barangay nung time na yun at 2 taon sila na nangulila na walang makain ang kanyang mga pamilya, kundi pakainin na lang. Yun ang isa sa hindi niya makalimutan sa kanyang buhay. Hirap. Hirap, sir. Sir, ikaw ba naman? Tanungin mo nga, gaano kahirap ang maging bakwit, ang buhay ng isang bakwit? Biya' diin in amin biya' kasigpitan sin amin hambuuk kaw laung ta magbabakwit, amin magpakuy-pakuy. Sarang sigpit. Di' kaw maguy, mabuga' kaw magkugdani na Abu Sayyaf, iban sundalu. Sa' kami maguy. Pasal, na bang kami nalapay, makaulugan. Sir? Sobrang ano, sobrang hirap daw sabi ni ano, Commander Bipat Hajani na pag hindi ka ano, hindi ka aalis o lalayas, manatili ka dun sa barangay. Kapag nagkapagkita yung ano, yung sundalo at saka Abu Sayyaf, sila'y madadamay at pag nag-engkwentro ito. Kaya kailangan talaga nila magsilikas papunta dun sa na-safe sila na lugar. Gaano sila pasalamat sa 13th Special Forces Company na yung 13th SF yung pumasok doon at tulungan silang makapagbalik barangay? Biya' diin in kuwan mu, in amin laung ta pagsarang-sukul mu hambuuk nakadtu, biya' sin 13 Special Forces Company, nakasud pa lawm sin kawman niyu, nagjaga, biya' diin in amin biya' pagsarang-sukul mu pa manga sundalu ini nakadtu pa kawman niyu? Marayaw da isab in sundalu sin nakakadtu kāmu', pasal bang way nakakadtu in sundalu, sin kumpani, isip pagtabangan namu', iban pagtabangan nila, way da isab sila miyatay, sin nagtatabang kāmu', nagtatabang kami, way da isab kami kiyamatayan. Inisip, iban namu', wayruun da isab kiyakuanan sa luway pagtabang namu'. Nakaig sadja didtu kāmu' bang ha pagtabang namu', wayruun da isab sila kiyakuanan. Kami isab, wayruun da isab. Nag-agad sadja kami. So, ang pagtulong nila sa ano, sa 13 Special Forces Company, ito ay na tinulungan nila ng taus-puso na paano nila harapin kung ano man, mahirap man o ano, madali yan, pero kinaya nila dahil nakikita nila ang 13 Special Forces Company, sa tagal nilang nagsama, wala naman nangyari sa kanila at wala din nangyari sa 13 Special Forces Company sa tulong nila at sa tulong din ng 13 Special Forces Company. Na kaya malaking pasalamat nila na ang 13 Special Forces Company na nakadestino doon sa kanilang barangay para protektahan sila at ano, magtulong sila upang protektahan yung kanilang barangay. Sukul, sukul.